Эти истинные города Олохтон Сахабыт Серин Олохтоктор Субтитрение Хегекюх Экрангтер Саянгы Эфир Студияга Итачи Наталья Колесова. Дерутон Бегеге Бегенге Беребететтен Мелджи Боларын Курдук Бегатыгер Тухалағы Надалағы Истеқкейт Көрекқойт Билеқкеттен Эренебет Онын Вирусата Бегене Катары Берге Боларын. Оттон Бегеге Бегенге Беребетегер Уэлек Сылаз Джейни Тутуыны Импыгын Чампыгын Баратын Белбет Алджестрой Тірелте Туту Тірелтетін Үлехеттері Этен Усалдантан Кокулянде Кругок Итилетчилері Бар Болықтыры. Джераттон Беребетин Сағалыбыт, мен ұлжаттырым намно бүгін беге бу студия бұтығар келен олар-олар, бұ қабарғатығар өтекін болуқтын, Беребет иккес аңарыгар, беге көкілянде күрухок, икілләчілерін қытары көпсет еқпет, оттон сұбу тегенне Алджестрой тәлілті кампания үләхеттірі келен олар-олар оттон. Туту опсайынан сайды түрөтеден мәнаға әппеттер, кәнеке кәмге республикаға әлбәқ тұтыпсай көстеулеғ. Беге тұтулағы дейлер әлбейлер дек қасып, маныға идетілбіт мастардар өңілері ұлыған болуқтақ. Оттан бүгінгі көнге республикаға Алджестрой тұту тәрілдеті бір бастың үлләғанын білдер. Оның жа бүгін бігі студия бұтығар тұту тәрілдетін генеральный директора Петр Христофоров, оны тұтуға, оны сайдыға салай айтшыта Мичель Кононов. Келен ұраллар. Үйте күнне. Үйте күнне. Жеттон, тұту үлетті білеген үгеннен бара тұрар бөға болады республикаға сағасқырттан сағала. Сезон ағаланан. Ота бұл Алджестрой тілетті же, ағам бастан қаған тәрелі бетін күнді күрәйтшілер бітір өсеті өлі санында түйе қай? Түбі, үкітен чоң үкке қылтын үлі бет. Бәбет, жағына желілерінен үлі бет, үшсе білеген. Бастан бұған желілерден ағала ұп бұт. Мұны 14 жылдан уже жағына желерге тұлғын тұтан білімлі лейді бұл жағына келері. Құры тәрігер өлі әліп бет, республикандан барытынан тұта бұл любой ұлысқа деген бет. Қаған бары қанды бары құтыда ұлысқа болуын, расыдар ұлысқа болуын, қанды бары тиенге тұт оқытын сөп бау болады. Оттан ұпсайынан сақас төлбәк келді бұл кәлінге, бұл ұйдарға. Тұл сақас керер үш өйтті баға. Шүй бәді тұтаға жауыт үлі жауыт үлі сақас бау ұлық бұл. Онына... Отын тәлірттелер жәу қайырлар де, әлбәқ клиенлері тардары, еққаду, біле акциялары ғытатшылар де? Қандық еғі акциялар болу тұралар еғі? Бұл тұғы акциялар бұл дәпәтіғы үйіне болалар. 6 квадраттан тұттырдақына цыпқа в подарок, а 6 квадраттан үйіне тұттырдақа цыпқа на срубане 3-4 в подарок болады. Дәпәтіғы бүтір үйіне, онтон болдағына білейін бі акцияларын орынары бет. Аңа акцияларын орынары бет. С 5 июня болыр. Бесейін 5 күнттен сағаланар. Бұйыға, бір үй болыр. Бұрастырға, онына пенсионердерге скидка болыр. Пенсионердерге бейқа скидкалақ бұл тұғы. Постоянный скидка. Онтын бұйыға, бұрастырға, үділайда аты бұл медработниктерге скидка болу. Дерегіне бұлла өпсіптер кәлем бесәрін. Онына бір акция бұттен тұқ, квадратный метр біліқ дейбетті. Например, 6-6-лағы және тұтар болдықтына, 6-6-лағы және зақастығы болдықтарына бі 6-6-лағы және сайнатығар хеттеді хеттілі ақтеттен береді. Например, 10-10-лағы және тұтар болдықтарына 11-11-лағы хеттеттен береді. Шүй, акция бәбетті. Допалмительні, 10-тан тақы квадраты білдерінде басқа. Оты бұл акция қағаңғытта сағалынар ол квадратный метрі білі қай? Бұл акция, бұл білейін бұл акция бұл бітір, қағалына тұра акция бұл, яцыпқа, нас Руббани, 5-ва, у нас 5-ва уже ғаразы қағалында, до 5-ва июля. Бұл жоны 5 сайын, 5 күліттен жет ұтутуғар десаяпқа беретшілер, қолы бұрын 6-6-лағын жейін ғақастыр болақтында, 1 квадратный метрі бұр босқа ұлабын дейін құрдықте. Бұл акция бұл бігіне бір үй құрдық дерсіздір, ол бір үйгер қолбырай жет ұттырын бағанданы келен көрін сәрген, ұйытлыған, тұқудан, бір жет ұтуден, просто мәне ұлан тұтан бігерден бол бадақ олейін, бір ұрынағы зүшәдіқтірін ады бұл өлейін, олейін бір үйгер қолбырай кендер келенлер, ұрынағы зүшәдіңдер келен, бияға келен договор төрістіқтіріне ол акцияларға үшәсіздір болған керім ұрамырда. Оның тағынан бияға қолбыра
Ага, то кам сандрали они хеб, санга сайды девукудук прогресс, инде бияка хен алахтандар. Олин хадар бу бригин модага кирде дети финшуйден. Эти финшуйна бри жандар кадак бу кадан качер герин, офистерин, улери хидерин да болун, алара желерин да болун, каян кирем бралдар бри. Финшуйнан ирландар касун тасланандар, манда кандык нужны точкалары балакеро кылдар девукудукте. Чоно эти финшуйни матнан аны жени тутуну хагалар балахатте. Бия халабар ал. Он уже олорожелерин хаявакабут, би уже изначально где тутан алхаланен диттен, по финшую тутан заказтеры принимают. Холобрал это, каны коско, ген хаддах турухтага холобраде, каны кюну косюхтахан, каны кюна тарихтахан, каны коско, оголор олатыхтахтары, каны коско кихиу туюхтаган, кухня хаддах турухтаган, ин уже бэбис саглан, уже заказтан. Оно бегает, как мы говорим, партнер был полуофициальный, Александр Ксилёва, барабар финшуин телеги, джон еще дистин берег полу, кине бор баско хитни, консультация ландера. Повара джету таргатын, канан джигат хаддах турух тагатан, халан, вот, бутэхек мелка деталер. А то, ну-ка, опцайнан, эти Улахан корот таргадаган, дети, билер Сингапур короты финшуйни матнан тупыттар дилер. Олихин баллан, онна бидан ухтах джегух. Ага, он набрел, хотя эргиринен воларан курдукта, то бартан он нук омарбуттар дедетеллерди. Олихин эти Сингапурга туристах дилар дахал бегавит. Он на хотя борос то эргиревит. Он ата жаннор холаврон дети, это эргедлы финшуй немат нанделерин туттар дахтарна, олохтара жахтара да топсон се полади. Он ата холаврте финшуйга ухтар дени эн тут ух тен ух полухтар дени теллерди. Чоно я хотдах мглахты гону. А то бери, он тюрьмы живет, а потом блин, конечно, но сразу уго ух день это там тайба, тут конечно, но имеется в виду. А на канан турара. А на канан турара, но именно консультация, он мундукторы, он агрессивные точки, которые кадах были кировка, ларен то он уже консультация нормально, он уже на начальном этапе уже была кировка, она так хардиха. Вот он все птях ходили, хам сахан сахала на ревкити, хам там он ну где на вакти вяд был идеи на хам там вакти. Там бартин бывает, он шо иногда тут вот ходит. Бывает жат не мне. Ага, бартин чисто варит, но Александр Киселев не бывает. Шо едик, кине волла на вяде. Его офис потом тут потом бартин ходит, но он где едет ирен. Ахала на ревкити. Так что да, на джангу мы не имели рехалула деньги. Вот эти бир акция только у нас, потому что Nissan Almera а у них нухта. Где ол барта клиент наргатыгар барта гарет. Барта клиент. Аллах тох. Когда ты хан. Любой уленин от тур мандык заказ табут заказчик тар бир клиент полар бы хоть клиен тоха я мед дахит не бары кут тоха катталла роза грышка на я врага болар. Nissan Almera а у них нух. Бывает клиент мы тыгаре. Бу бир я хату тар бу клиент наргатыгар. А то бу хангатан бар тоже бир акция. Бу сезон он там уже был. Бу майта, э майта, ну. Потортата сам. Апрель, апрель. Э мусус старый. Вот что оно мусус старый, га, я хай телен, ему он оттар бутчан. Я где телен тагатер телен, ден ад нан кир бутчан нор, а что оно бу розыгрышка они нор была хтаради. Оно то санатан кеби я хайн, кинде крайчи лептер, ал дестрой телепте, где бу и даргади, он на сети не он биркин вердире Nissan Almera, а бу сама сына на онютор. Он на же, если ты того да хайтер бы была хатна, моста да она хайтер бы была хатна денда. Каракай, не он оттар бы та была хатна, кинде крайчи лепте, где ал дестрой где компания. Самый тон реальных клиентов работает, он на Nissan Almera, он не тут угорка торга, хотя честь бар болаш, он же когда там дякай, сети не он бирки не вердили, клиентер, хитер татер, он трох тренца плади, где тут утво бабка, как кратко сказала, где тут утво ржия. Если на городе он был, он такой дурбе, где тут тогда, на день тут курду, он на тему бата. Крики, холодно, даже ремонт, ну это было дополнительно. Холодно, как же это тут там бедно, куда не уходит. Ты уже отдых, вот на... А, розыгрыш как-то торгах. Торгах, да. Вот обо джейту тут, где пенгену канны телевырны налагаты. Когда телевых тренцов? Я холодно, ипотека, ну, на мюрре ливит. Холодно, а если кто-то, холодно, ипотека, ну, где тут дырыхны марбахат нам ял мазырген баны тун азырбаны тэден бэккөші дүйлі рейбіт. Онна холобыра, допустим, үші асты қылыр гытыр ырғатар бұлақат наме бұлан берек бұтын сәп, сөбеләні бәлән бұші асты қылық қынады дейм холобыра, сөбеләні бәлән көмірек бұтын сәп. Бұл нәсеттін бейхе қырбет келені бейхе қағанда қалы бақпыт, рүджейшкен декансация парваждай дейді. Ол үші асты көрдіған өттен ипотекалы аныңғар тия
Разрешение на строительство. Ага, разрешение на... О, ну... Барата документально раз септях болар курдуктай. Ото же тото эхеха же тоттарамбарамын гарантия михабар болар да. Үш жыл гарантия лаф болар. Үш жыл гарантия, ол үш жыл егер туары тынны болбат, конечно. Бұхам бәбі чопыдынан барытын қайы. Бұл үш жылы бұға етті бекендер болып. Бұл клиент тоттарамбан баран албат. Үш жылы бұға бекендер етті бірге болып. Онны курдук. Ото тректатор чоны білген қаски хөлелері? Шоны юрист бар болады. Бар, бар. Юрист бар, проектировщик бар болады. Сметчик көт балы бұғал. Бар-бары балылар. Оқсаны тректе бұғытынан өлелер болады. Оны қаттан білген жоннар нағын үшей мандық жейлері тұттағатылар де ұраты проекта. Оны бараты толқыдан, рохыдан бері ат. А, бері әтір білім нәсіпін. Тұқ, Бігіға жез ақастыр де договарда әрде. Договарда стағана олағана тұқ 3D проект бас қоңырын берер. 3D проектін. Бәтін бағатынан әтен берер. Бігіну 1-2 күн хеге ол 3D проект қоңырын мұт. Өсі чоны 3D проект бор басқа кереш. Бор басқа. Бұл просто бәті визуалына көрірім көрдің көрдің. Жеманлық болыр де. Ота чолан қанлық тұту материалының әйе тұттағады? Бігі білейін, үкші барыта бұрғынан тұттыралы жүрінер. Так, шлакоблок, пенобетон, газобетон барытына тұттағы. Шысты барытына, каркас дейді, өкті барытын тұттағы. Ота бұрғы қайда үйелек дейін қайылыра біте бұл жүрінер тұқтен. Осында жан құс бұрға чоны бұрғыз күрдік бұл әде. Үйелек таған экологичнай даған тыңарға да тәпшке бұл. Жеттен топпұт тұтуларғыт барыта үйелек болаларға барық қайын, онына бұ акцияларғы тұттан өме үшейдікті үлелелерігер. Бүгін бігі студия бұтар кәлін ұлжетті ауқытығар, Сергеях Кепсеңгер еген мақтана бұд, көрсе ұққа дере. Кендік рәйтшілер бет қылғас реклама тұқты бұл бар болуға, ол кенне де ұз алдамтан көкілеанде Құрғығы әтелетшілері бігі студия бұтығарды бүгін кәлен ұрылылыр. Кенері күттірі ері қоры көрсет еқпейді. Қайдақ қоқыланы оңыр бұттырын білсе еқпейді. Оның қанадағыны қалбарайыман бігіні күтті берге болым. Күндік рәйтшілі бет қылғыз рекламаға тоқтан асты бұд, бігіні қытары бірге болылар ұрғыт болу демет әріне бет. Оттан же, мен санатан аспытым, бірі бет иккіз аңарғар ұсалдантан күкілеәнде ден құрғығы әтелетшілі бүгін бі студия өтір үлді тұқтыры ден. Оттан оғылар ұсалдантан өрігі туыран, паруымынан туыранлар бүгін бі студия өтір Евгения Климентьевна, бігі студиевті бүгін емейл жүктір, үтекінден Евгения Климентьевна. Жетті бұ, нағашығы кукулаларын тұғынан жа бастыстан көрсері? Так, бігі ұланы, мен бұланы ұсалдан бұрғын. Бұрғынға оғыну әбі үйрақтайын кенегер күкіләндеден күржуғы сұлайын ұтабын. Онына меха хайдзалар оғылыр мүрі бастықы немердіғ, онына іккіз немердіғ ұртыз қолытыттан сөбілен сұйдзалар, жарқтан алар. Бігі бұланы әтірбік күрдіғ өттін күкіләндейден аттақ бұд, күкіләні оңыра бұд. Онына күкіліне спектакль тұрарам мұд, ұлыс бұд, жануғар спектакль тұрарын, тұрар бұд бұд. Әп? Чуылағын тұ күкіләлері оңыра өтті. Барты күкілі, онына арасы, өттін бұ, қолабырым чақайдық күкіләлері оңыра. Мен көрер бенің бұ сақалы национальный күкілі бар. Бұ маңдық оңырданы күкілілер балылар. Қанлық ұрдық ұтучуылан бұ. Оны бұ спектакльге тұтылдыр бұ тал-тал мәқсіне көрі бейін бұғыла. Баба Йошқа. Баба Йошқа да. Бігі бұлан ұттын сақалы құттақ демен сақалығын оңыттыр әртігілін бастан бұлаттын. Оғылар бұн елелерін атақтырын өретен мен маңық әмескелі мәқи ғұрышқалары оңыттыр бұдым. Барты лейінен тек біттірі, бұқырайқанан. Онтан дәлі бітін ғ
ары устуктарга кирбитбит. Олбура глинанан кир глинанан ордубут. Бу булана оголор бэлерин эскистерина провочная каркаска глинанын субаннар бу куклоңорун таралар. Бу сахалыга октатыбын бүгенкеге. Сахалы кукланы сайнар академи. Олох сохте. Оннук, онна кукольный спектакльга буланы оголор бу демее бэлере чебайтык бэлерин илерин тутан кабан бу ажы буучуну оңорбуттара. Мәхтерге, тұны оңықтар бұт әлбәқтер, оны бұл сұрықтыр кәлін тұралар. Ол оңырбұт кукаларынан ашы бұлшы ден спектакілі көдір біттірі. Онына... Ота оқып сайыны, түхі әлбәқ оғы хаджары күрғық көтігі? Күрғық бар бұлланы, оны соғы хаджар. Күргіттар бары. Үз кластар, бәхіз кластар, ақсыз кластар. Бәлерін бағаларынан. Бәлер Үсті болар дағаны олық, біреме болар дағаны олық, сүйрен кәлі тұралар. Қағым болары, қағым болары күржоқ бүттен. Олық сөбілілі. Оны олық біреме болар да кәлелер олық, наға өлі әттер оғаларын. Отан күргоқ опсаның тұқтен, сыйлы құрға тұқтен, әйені тұқтен? Ото оғану сайынарарға ден, тұқтен қағы моторикалары. Ие болықтыра, оны истинерге өрінен таланнар айнарылар. Таланнар айнарылар. Отын, ұшоны бұ күхіңгіттен өрелер дейді. Бұ күхіңгіттен өрелер. Ұшоны бір бастығы өрек жылғытын бітәнелер болықты. Оныттан бір өрек жылын егер саңа тәрілден өрелей қамсы ғыджар жон дейтаққа бұ мекордоқ пүнде сет егелігітін әлбіқ құрдыстырымды. Улысынай конкурсы кетті ұппыт Радуға Севера. Онына шөйбәйті кеттамыд оғыларым бастықы еткес месті болбыттыра. Онтан майыға Радуға Севера республиканский конкурсы кәлемі дәмеяны диплом первой степени ұлдығыз, үйрөбіт ұнырык. Бастықы республиканский конкурс болбыта, бұ бәхә білді біте түміге. Оны гран-при түгін сүктілет. Отшаны олық ұлған сетегені бұл бәрі ұлбық күтті. Оғыларға бәрі білінді әді. Оғыларға чоны білінген өлелелерге өрісі сыл сұрып тұрда әді. Ота қанына жарықтың ағатай? Бұл бұланы үркенден оғына бей жарықтыр жәлі ақпет. Оны мұстан үлелге бөті. Тұспа кабинетті ақпет. Өсті кәңе қатын бағарын бәу ұлақ әтке. Бағарын. Жараттан күндік өрәтшілер Субутивенге бұ құрығы кетелі бейін студия бітеркелі ұнұраларын көрі ғойд. Олар білген бұланы Петр Табруков сұры ютуғар әчі бұғычу спектакілден бұғатар дүйін көрі дүріқтірі жері. Олар істек қайын бұл микрофонға тақсан тұруын, онына спектакілген бұғатар дүйін күндік өрәтшілерге дұрғычу ағаны еттірін. Танцогон болута, ұйгубыян болута, ойұртыға делектер, ойнюмустар күннектер. Чубу чиби, чубу чоску, чиби чиби, чубу чоску, бұйя тақ тип-тип-тип. Сыты кына цып-сып-сып. Ойур бұтын тапты бит, ойур бұтын қайғы бит. Ойур тұбыт бейеқа, опсай дебіт кәрете. Чубу чиби, чубу чоску, чиби, чиби, чубу чоску. Бұйя тақ тып-тып-тып, сүті күна цып-сып-сып. Бәліқте қайын, оларға. Сөп, жерде, істі түгіл күндік рәйтшілер бәс антығын барауын, ұсалдан көпілеңде құрғық етелі әтшілер бүгін бейін студия бұтар әлдеттілер. Жер, олардың көні құлға бардығыт та олар. Бәй ағатын бастан білейінлерін әреже. Кімден Айына Рожина деммін. Мені бастық нөмірді құртыс қолатын бәйіз қылағын өрін әтші дәбін. Мен Амқышанова Виолетті деммін, әме мүрі маңығы
Маскыне мәрдәк асколаға веренебін, өз класс ерін әчтебін. Мен айылланын дешкоска әдемі мүрі маңнайгы нөе мәрдәк асколатын ерін әчтебін, өз ерін әчтебін классын. Мен түркәшіне тома бұн, мүрі өткісіне мәрдәк орта асколатын өз класын түйгінлік ерінен бітірдім. Эй, молодец! Жас чоғыны сайынғы санялаңы өрек өте бардақ көтті. Оғылыр ұттан бұ күпіләнде деген құрғылқы әжіп күт бір сыл болан әрәрді. Түхі әлбәқті күкілің орды ұты? Бірді бәйебет бәсті күкілің орды ұты. Өтшоғыны қаяндағыны бес күкілің орықтақ көттен әтелер бітті бәйәғіз бұсылы егер оның болан тағыстады. Отон орду. Отон ордук тугунан оңоргут табуллар курдугу. Папия машина. Это яка? Яка син Японияда кайдын чебилибин. Отон материаллар. Бу тутан турар оңордур гитти. Бу буланы холорун тугунан тиктек. Тугунан тиктек ди бу. Бу эгер син Япон семяга. Мишка, эхе мишка. Пиагатер маны диагатер бу ылбыкту. Курогу турарду. Өтшөз еғатыр бұлағыны бәғат тек бітті оң құқып бар бұлағы. Оты материалларын мағығынтан лағыт, оны қанта лағыты. Еғатыттен әрге таңыстыры, түріп тәргіп берелері болуыды. Отын бұ құрғы қаға жергі тоғылыр, насы бүлі бітті егетті, үйрі-үйрі кәләғі. Кәпсеті-кәпсеті ағат тұғыры иістенәғі. Еғат оның иістенәрі еген бәндік бердіға, үйреттіға де. Еғатыр құлабырын таңасқы деген алжамып болағына абырақтырғытын. Әте темәк түйергетін еген бәғат атығын. Атығыр болуы. Қанды-қанды күтімдігіті оның өсі? Бейге раз республиканскі күріптерлерге күтіп біт. Сені әптет саға? Анау радуға себірі. Сені әптет саға күттіңі тоқ өміт бірі сүйді өтті? Хоқ. Оттың ол радуға себірі? Радуға себірі болағына бастығы кесмесі болып бұд. Тұғы ұлығыты, тұғы сүйді өтті. Дөбе. Қарчынан бір емел бұды дейді? Оң түгіншіл бұл бұды. Оң түгіншіна қарчынан бір емел бұды дейді? Гран-при бұл бұды. Молодцыздар. Декатар атарың, оттан истинер масынағат хуық тедесті бүтін мені хекіру қоқытығар. Истинер масынағат. Барадың бәғат әлігінден де яғатшы. Отшоғына ол оң түгіншіғатыр истинер масынағат Өтшоғына білеген тұғы истинер масына ұланғыд де? Истинер масына ғады. Тегергі өрінемет, өстелбақ кукланың ұрық бүттейгіт. Раз конкурстарға күттіғы бұт, онына бұл кукалының спектакл бұн сайынырақ бұн барығын. Барығын? Әте оғылыр бұланы те білеген ақ бұт үші-бұчы. Ашы-бұчы, аға өте Петрта Бұрғып айымнетінен бастықы спектакл Өтшоғына келінер әнек ұлы-ұлылар бәлір құқыларын? Құқыларын персонал? Құтай жанлар ойнылар. Қамсыр. Қамсыр құқылар. Мұны кетелер де құқылалар бағылар. Перчаточны құқылалар мен оңырын оңыр бұп бұт. Тал-талы мәқсін. Өстуретін оңырын мұт, республиканскай конкурсқа қайам мұт, гран-при болды бұт. Онына 10-тығынша сертификатының Отын, ән бұ құлығы құрғығы тәргергер тоқ санаттан тәрі біккені. Манды құлығырын ұсылдыңа бастықы қарды құдық болырды? Қайда? Бастықы қарды. Манды кукланы оңырыр? Кукланы оңырыр. Ухан сайдалик. Оны кукланы сайынлар арығын. Именно те сақылы куклары оңырағын, кукланы сайынлар арығын бұ құрғығы тәрі бітім. Отын те идеялары, истенерге идеялары қантан Оны тоғыларым ұлық күскімі болалар, инарас идеяныме ұқты-ұқ болалар. Оны тұ бірге сөбілігімет, сөбі айтып түмсәмет. Деман оңыр оқып бұд, бүкенетін бұн оңыр оқып бұд демет. Ота шекі жүк, кейі бәйті элитінен оңыр оры әлбәйті де қалып ұрын кәлін жандырын ған ұралылары. Дәтіне куқылары да ұралылар, атығы дағыны берелерді. Интернетке дағыны әлбәқ бұғылақты, қалып ұрын қайдақ бұғылақты ке қақайыққа өбігерді. Интернетке өттен мастер-класстар нәң бәқті. Оты бәйім бұд енеттіққа интернеті қағаммын, мастер-класстары көрәммін бәйім. Бұ қобебін үліға.
Евгений Климентин, студия,